Duang umili ti Dagos nga inaraya ti 4th Maneuver Platoon, the 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company, bait iti panagpatrolya kan paningsangkat da iti checkpoint operation. Apama na nakita dati may sa pasahero asan makasumbat ken makapaspasar iti arig na pulikat ti darasda nga inasgan ken tinulungan. Iti koordinasyon da iti BFB sa dangan asiguro ti kinatalged ti kondisyon daytoy ken iti transportasyon anang itaray iti pasahero iti Bontoc General Hospital para iti panakataming daytoy. Kasnamat at tinulungan dagiti sumagmamano akamang ti unit ti maysa a motorista iti panangtarimaan iti motorsiklo na anadadal iti daytoy paset ti kalsada iti tabrak anabel sa dangga. Pudno unay nga wan kaparis sa kamarik na iti parangipaay iti serbisyo komunidad.